Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 5 tarík Februari 2021. Añí Nur Hawalong. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Aung San Suu Kyi re rimand dibo en hoór tamada udda fóti dui haftar dóre. Decór bútore aste aste hortal wagaira wagaira cúru ór. Héndilla fóti bidecót mazé yó kiccú kiccú sendafra gorédde zaga bor zaga héndilla dahá zar. Yar fóti honó golotor sáñte Rohingya báiyain ókkol, ónora honó héçe statement nelai. Añára military sorkar no sai, NLD sorkar sai de honó faida nai. Nelodde híyan udda NLD sorkare zodi añáralla kiccú ham no gore de óile, tóile ar faida ki óilo? Honó sorkare zodi añáralla kiccú ham no gore de óile, tarár átor mazé añára aró bec duk fai de óile, tóile añárare faida yó ki goilló? Toi statement tuliyóre bout duwak bok komiti ede asé, perecani zahér goijjé. Bormattú democracy. Bormar mazé democracy aiccé hoçé, zeçé añálla no aiyé de óile añí democracy faiyí hoçé? Híinolla golot buliyóre ki zahér goríba? Añí cúrut tulóta de 45 soler de añáre añár fiçe óre. Añárattú guñça Rohingya zatittí, ekzonottí no, guñça Rohingya zatittí ducmon hoóde íba ducmon buliyóre buzíyóre boi tákon. Faille ham gorón, ducmonoré sáñt no don. Kissú organization ókkole habos fottor ókkol tuler, statement tuler, añára democracy sorkar sai de. Añárallai honó democracy no aiyé de óile, añárare honókkán ei sorkare kiccú faida no de de óile, añára hé sorkar inor support goríyore faida ki goríbo? Hé sorkar ine support gorí faida ki óibo? Añárallai na Min Aung Hlaing gom, na NLD sorkar gom. Kiyé kessú no gore. Hé hísabor uore añárattú aró bas gom ladde honnán en hoilé, e burire dui háfta fán rimandot dibo en hoódde ya. Íbaye decór bútore sail saille en hoódde, mane salon loiyóre saille en hoódde. Íbar górottí bicí, de asé, híbar networkot zedún manúic asé, híinore net diyóre hotá no hoitó, cordless loiyóre hotá hoitó. Híin license goijjá cordless no de hétolla, híinor uore mokoddima cúru goijjé en hoódde. Mokoddima cúru goijjé de goijjé hone hoór, héçe uore aró zaiyóre giyáiye diyé. Rimandot diyé. Toi Tomadare rimandot dibo de, híbaró dibo, ítaró dibo, dunízonoré dibo de éçe. Uite decór anun, kanunoré de asé, longon goijjé en hoódde, hóraf goijjé, kanun báinge en hoódde. Ek ekzone ek ek dóilla biyaram ókkol nelaiyóre aner, híin lekí raikké ítara, ítarar uore ki arof lagaibó de yían. Ze dur nuksan goríba, hé dur nuksan bóriba de. Zendilla nuksan goríba, endilla nuksan bóriba de. Bangladecor mazé raza on, rimandot zon. Yak gilaiya. Rohingya guñça zatire 2017 25 Ogostor mazé military operation goráiyore ze Aung San Suu Kyi Rohingyare duñraiyé, híbare hé military háiye ódode. Hé military háiye. E buri, ibátti fañs anar bol nái. E Karuntor cóor dile, ene, Karunor cóor dile, demak asé de yían uddá faníye no zaibo né. Héndilla dake bazaror decót mazé aró dekó de hotá. Rimonte de en hoódde cis yían Karunor cóor de de. E Silkire zudi híin de en hoilé, híba basibó de héndilla surot asé né? Baki raha añár koumollá faida bonti ki en hoilé, honó sorkare zettór mazé añárálla ham no goré, toi na militariye goré, na de asé NLD sorkare goré. Te hétolla añára híinolla át no tuli, híinolla honó sual no tuli, giyói jahannamot zogói, hotá héddur. Há, duniyar loor mazé Rohingyattu perecani goríbar asé néki, añárálla kiyé ham no goré dóile, hítaralla perecani gorón mani óilde ki, kissú kissú zagar mazé adaikka mela há en hoddúa. Alaidda hotá hoó, adaikka mela há en hoddé, to alaidda hotá hoiyé fán óibo deri. Alluwa hotá hoiyé fán óibo deri. Zinor zoriya honó faida no, gairot ó nai, ar de asé, gaar mazé loiyó nai. Zibáye honó ham no goré, íballá nuksan, íballá, íbaye nuksan hái de yíanor mazé añára perecani uthái dóile añárar faida ki óilo? Gairot sára ham goijjé fán yían sobut óibo deri. Hétolla honó ki, honó mikká leká zuká gorón, híyan añárálla buli óre no. Mog ókkole, Borma ókkole, zaga bor zaga zaiyóre hítara ki gorér? Hortal gorér. Aijja Japanor mazé hortal goijjé. Decór bútore akser Mog ókkole ki goré? Hortal gorér de ki loi? Thoin baijjar de. Gondi baijjar, thoin baijjar, decór bútore gari loi loi, hé héng gorér de. Rastat neeli 50 zon, 20 zon, 100 zon rastat neeliyóre héndilla gorér de, hortal gorér de nai, zar zar góror mazé, góror bútore, góror bútore uore, héndilla gorér de. Aró bicí neta ókkolóre górot zaito no der de asé. Zar zar górot tare tare zaito no der de, eçé tak, gór yíanot tak, ziínoré nozorbonti hoór eriya, nozorbonti, neela góla nai, en hoódde. Toi e halotor mazé añára decót zaibar honó furusa hoóde cis yían no aiyé. Bangladec sorkare hoódde ki, tuáñra decót zaibolla, Rohingyare decót mazé zoldittú zoldi loi zaibolla kucíc goríbo, en goríbo, se en goríbo, en goríbo, in hoódde ói, ói no fare honódin cis yían. UN e mitinot boiyóre goríbo de ki cis yían nakam ói giyói. Ki cis goríbo, ki ham goríbo, ítara yían da, ítara báfi no farer, ki goríbo de. Hé noktot guñça Rohingyare fiçóttu de asé kaba di roiyé de. Rohingyare, Rohingya musolman ziín asé híinore, muúntu Rohingya, fiçóttu de asé, zibá niki Rohingyar main komiti Islamor, OIC hoór, híba fiçóttu tíaiyóre, híbaye hoódde ki, añára Bormar mazé dimokresi aiyók, ze ain aibó aiyók, añára Rohingyare eri no diyum. Rohingya musolman ziín asé, iínor fiçóttu añára así. Hé, nottór mazé acá dedde, iín guñça Rohingya zatire dedde. Guñça Rohingya zatire acá dedde, añára honó fúrai zaiyum buli héinla uggúa báfedde. Koume héinla uggúa báfer, naummaid óibo ni, mayus ói zaibo ni, koume héinla báfedde étalla, añára decót zai no farim falla, héinla uggúa báfedde étalla, ítara ki hoódde, añára guñça koum. Ó Rohingya koum, tuáñrar fiçóttu añára así. Guñça duniyar musolman tuáñrar fiçóttu asé, no dhoraiyó en hoódde. Buzíyore, cis híinore estemal gorí zana foribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.